Pennod 7. Galwch ar yr alarch. Tra oedd y plant yn ymarfer ar yr obunod cochion, meddai Bili bach wrth Don Mini. Does dim ffordd yn y byd o gael gwared ar y grwnsiwr crasboeth sy'n chwydu mwg ffiaidd lawr fyna, oes e? Yr unig bryd y mae grwnsiwr yn marw, meddai Don Mini, yw os bydd e'n cwympo i ddŵr dwfn. Mae'r dŵr yn diffodd y tân ynddo fe, ac yna mae'n marw. Os wyt ti'n stopio dy galon, rwyt ti'n marw ar unwaith. Os wyt ti'n diffodd y tân, mae'r grwnsiwr yn marw ymhen 5 eiliad. Dyna'r unig ffordd o ladd grwnsiwr. Nawr arhoswch funud, meddai Bili, os digwydd bod pwll o ddŵr neu rhywbeth fan hyn yn rywle. Mae llyn mawr ochr draw'r goedwig, meddai Don Mini, ond pwy sy'n mynd i ddeni'r grwnsiwr i mewn i'r pwll? Nid ni, ac yn sicr nid ti. Byddai e ar dy ben di cyn i ti fynd 10 llath oddi wrtho fe. Ond dwedwch chi fod y grwnsiwr ddim yn gallu gweld o'i flaen oherwydd yr holl gymylau o fwg mae yn ei chwythu, meddai Bili bach. Digon gwir, meddai Don Mini, ond sut mae hynny'n mynd i'n helpu ni? Dwi ddim yn credu bod y grwnsiwr yn mynd i gwympo i mewn i'r llyn. Dyw e byth yn mentro allan o'r goedwig. Dwi'n credu mod i'n gwybod sut i'w wneud iddo gwympo i'r dŵr, meddai Bili. Be sydd eisiau arna i, aeth Bili yn ei flaen, yw aderyn sy'n ddigon mawr i'n cario i. Meddyliodd Don Mini am hyn am dipyn, yna meddai, rwyt ti'n fachgen bach iawn, ac oherwydd hynny dwi'n meddwl y byddai alarch yn gallu dy gario di'n eitha hawdd. Galwch ar yr alarch, meddai Bili. Yn sydyn, roedd awdurdod newydd yn ei lais. Ond gobeithio nad wyt ti'n mynd i wneud unrhyw beth peryglus, llefodd Don Mini. Gwrandewch yn astyd, meddai Bili, oherwydd rhaid i chi ddweud yn union wrth yr alarch beth sy'n rhaid iddo ei wneud. Gyda fi ar ei gefn, rhaid iddo hedfan i lawr at y grwnsiwr. Bydd y grwnsiwr yn fy arogli ac yn gwybod mod i'n agos iawn, ond fydd e ddim yn fy ngweld i drwy'r holl stêm a'r mwg. Bydd e'n mynd yn ddwl wrth geisio fy nalu, a bydd yr alarch yn ei bryfocio drwy hedfan yn ôl ac ymlaen yn union o'i flaen e. Ydy hynny'n bosibl? Yn eitha posibl, meddai Don Mini, ond gallet ti gwympo'n hawdd. Dwi ti ddim wedi cael unrhyw ymarfer hedfan o gwbl. Fe ddalia i fy ngafel rywsut, meddai Bili bach. Yna bydd yr alarch gan aros yn isel iawn yn hedfan drwy'r goedwig gyda'r grwnsiwr llwglyd yn rhithro ar ei ôl. Bydd yr alarch yn aros yn union o flaen y grwnsiwr drwy'r amser gan ei yrru'n wallgof a fy arogl i. Yn y diwedd, bydd yr alarch yn hedfan yn syth dros y llyn mawr dwfn a bydd y grwnsiwr sydd erbyn hyn yn mynd fel y gwynt yn ei ddilyn yn dyn wrth ei sodlau. A dyna ni, mae e yn y llyn. Machgen i, llefodd Don Mini, rwyt ti'n athrylyth. Wyt ti'n fodlon gwneud hyn? Galwch ar yr alarch, gorchmynnodd Bili eto. Trodd Don Mini at un o'r obunod cochion a oedd newydd ddod yn ôl o ymarfer hedfan gyda phlentyn Minpin ar ei gefn. Clywodd Bili ef yn siarad â Robin mewn rhyw drydar rhyfedd. Doedd e ddim yn gallu deall gair. Nodiodd y Robin a hedfan i ffwrdd. 2 funud wedyn, dyma alarch gwirioneddol odidog, mor wyn ar eira, yn disgyn ac yn glanio ar gangen gerllaw. Cerddodd Don Mini ato, ac unwaith eto digwyddodd sgwrs drydar ryfedd
un lawer hirach y tro hwn, gyda Don Mini yn trydar bron drwy'r amser a'r alarch yn nodio ac yn nodio. Yna, trodd Don Mini at Bili bach a dweud, "Mae'r alarch yn meddwl ei fod yn syniad gwych. Mae e'n dweud y gall ei wneud e, ond mae e ychydig bach yn bryderus oherwydd nad wyt ti erioed wedi hedfan o'r blaen. Mae e'n dweud bod rhaid i ti gydio'n dyn iawn wrth ei bli." "Peidiwch â phoeni am hynny," medde Bili. "Fe ddalia i fy ngafel rywsut. Dwi ddim eisiau'r grwnsiwr fy rhostio'n fyw am bwytau." Dringodd Bili ar gefn alarch. Erbyn hyn, roedd llawer o'r Minpinnau oedd wedi hedfan i ffwrdd dro nôl yn dychwelyd. Roedd ei sachau pitw bach yn bochio. Safon nhw o gwmpas ar y canghennau gan syllu mewn rhyfeddod wrth weld y bachgen yma'n paratoi i hedfan ar alarch. "Hwyl fawr, Bili bach," galwon nhw. "Pob lwc, pob lwc." Ac ar hynny, agorodd yr alarch mawr ei adenydd a hofran yn dawel i lawr drwy holl ganghennau'r goeden fawr.